Okay. Yes. So let's start. You all can come into seated position. Hands in Dhyana Mudra. Spine erect, back straight. Close your eyes when you are ready. Keep your facial muscles relaxed. Roll your shoulders back. Chest open. And let's start with Om and the prayer. ॐ योगेन चित्तस्य पदेन वाचा मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रासिधारिणं सहस्रशिरसं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिम् ॐ Slowly open your eyes. Okay. So good morning, everyone. Before we start our 108 Surya Namaskars, I just want to tell a few things because we have people who are going to attempt 108 for the first time also. So just want to tell you that whenever you feel like taking a break, you can feel free and take a break. Okay. We want to complete 108 Surya Namaskars for sure because that is the sankalpa or the resolve that we've made. But at the same time, it is important that we enjoy each and every Surya Namaskar that we do. We do not want to feel too tired physically and then stop enjoying what we are doing. Okay, so what is more important is that even if you are doing say 12 or 24, 36, 48, 60, any number, doesn't matter, but enjoy what you are doing and be completely present on your mat with your body, with your mind, and with your brain. So it shouldn't happen that I'm feeling a lot of physical pain, and so my thoughts are going on my pain, and I've stopped enjoying what I'm doing. Okay, so that's the first thing. If you feel any pain in any body part, again, feel free to take a break. If you want to, you can't hear me still? You can, right? So, Revati, it's probably your phone. Okay, so if you want to sip water in between, I would suggest that don't take break and immediately run towards water, then drink water and come back and rejoin.
don't do that. If you feel like drinking water, then I would say that you just take a break, sit down, take a couple of breaths, and once your heart rate has gone down, then probably drink just a couple of sips. Don't drink too much of water in between. Okay, so remember all of these things and just follow along. We are going to start with 1 and we will stop at 108. Okay, so I will not be giving any breaks from my side, but you feel free to take break in between. Okay, so let's first stand up and we'll start with some warm-ups. Come into standing position, interlock your fingers, stretch the arms up and lift your heels up in Tadasana. Inhale and exhale, heels down. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Inhale up and hold up. Stay 1, 2, 3, 4 and 5. Inhale in center. Exhale, bend to the left side in Tiryak Tadasana and stay there for 1, 2, 3, 4 and 5. Inhale in center. Exhale, bend to the right. 1, 2, 3, 4, 5. Inhale in center. Exhale, hands in T position and take some distance between your feet. Kati Chakrasana. Inhale and exhale. Twist to the left. Inhale, come back in center. Exhale, twist right. Inhale, come back in center. Exhale, twist left. Inhale in center. Exhale, twist right. Inhale in center. Exhale, take your hands on the waist. Slightly bend your knees. And with exhalation, start going forward such that your stomach comes on your thighs. You can do it with me. Drop your hands down and hold your opposite elbows. Drop your head also down and now start rolling your buttocks upwards. Think that your buttocks are going up. Just hold the position here for 5, 4, 3, 2, and 1. Hands on your waist. Inhale all the way, come back up slowly. And exhale, relax. Let's do some ankle rotation. Lift your right foot up, rotate the ankle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Reverse rotate. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Change. Left side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Reverse. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Last warm up. Hands on the waist. Inhale. Exhale, bend forward. And we start with complete body rotation. Inhale, go to the left, then back. Exhale, come down from left down. Change side, back, and down. Inhale when you go back. Exhale while coming down. Two more times, left and right. And slowly come back up.
Very good. Come in front of the mat, everyone, and join your hands in Namaste. Come in front of the mat like this. Join your hands in Namaste. Prepare for Surya Namaskars. Hands in Namaste. Eyes closed. Om Bhuvasvaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi धियो यो न प्रचोदयात् ॐ आदित्यस्य विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्यः प्रचोदयात्. Stay there with closed eyes. Take a few breaths. Open your eyes, and we are going to start with first 12 Surya Namaskars with mantra and then just detailed instructions. We'll take about 70 minutes to complete 108 Surya Namaskars. Om Ram Mitraya Namaha. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale right leg back. Hold Dandasana. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale right foot in. Exhale left foot in. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Om Hrim Ravaye Namaha. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale left leg back. Hold Dandasana. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale left foot in. Exhale right foot in. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Om Hrum Suryaya Namaha. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale right leg back. Hold Dandasana. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale right foot in. Exhale Padahasta. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Om Hram Bhanave Namaha. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale left leg back. Hold Dandasana. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale left foot in. Exhale Padahasta. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Om Hraum Khagaya Namaha. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale right leg back. Hold Dandasana. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale right foot in. Exhale Padahasta. Inhale Hasta Uttana.
एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रः पूष्णे नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रां हिरण्यगर्भाय नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रीं मरीचये नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रूं आदित्याय नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रैं सवित्रे नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रौं अर्काय नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रः भास्कराय नमः. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग.
एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक.
होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त.
Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana.
एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. Fourth set. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पाद हस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन.
एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. Set. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत.
Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana.
एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त.
Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana.
एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन.
एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. 8th set. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत.
Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. That's it. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga.
एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक.
Hold Dandasan. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale left foot in. Exhale Padahasta. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale right leg back. Hold Dandasan. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale right foot in. Exhale Padahasta. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Inhale Hasta Uttana. Exhale Padahasta. Inhale left leg back. Hold Dandasan. Exhale Ashtanga. Inhale Bhujanga. Exhale Parvata. Inhale left foot in. Exhale Padahasta. Inhale Hasta Uttana. Exhale Namaskar. Very good, everyone. 108 done. Let's do last one with complete mantra. Repeat the mantra after me. Eyes closed. Om Ram Hrim Room. Om Ram Hrim Room. Ram Raum Raha. Ram Rau Raha. Mitra Ravi Surya Bhanu. Mitra Ravi Surya Bhanu. Khagapushana Hiranyagarbha. Khagapushna Hiranyagarbha. Maric Aditya Savitru Arka. Maric Aditya Savitru Arka. Bhaskarebhyo Namo Namaha. Bhaskarebhyo Namo Namaha. Let's complete on our own. Instruct yourself. Very well done, everyone. Let's sit down in Sukhasana. Get your hands in Dhyana Mudra, close your eyes, and let your breath come back to normal. Eyes closed. Riya, go back, close your eyes. Close your eyes. Let me see your face. Yes. Eyes closed and sit quietly. Just watch your breath and let it come back to normal. Deep inhalation. Deep, slow, long exhalation.
Focus on your Anahata Chakra, your heartbeats. Pay attention to the heartbeats. When you start paying attention to the heartbeats, the heart rate automatically slows down. Open your eyes gently and let's start with some counter poses. Sit with your legs stretched forward. Dandasana. Sit in Dandasana. Let's do some twisting. Fold your right knee. Hug your right knee with left hand and give your spine a twist. Twist to the right side. Your right hand can go behind your back. Hold for 5, 4, 3, 2, and 1. Just come back in center and just keep both the hands behind your back, behind your buttocks. Point your left toe, left foot, point to the toes of the left foot. Yes, your right foot is pressing on the mat. Inhale and lift your whole body up. Right knee is bent. 5, 4, 3, 2, and 1. Exhale down and change leg. Right leg straight. Bend your left knee. Hug your left knee with the right hand and twist to the left side. Come back in the center and take your hands behind your hips. Point your right toe. Inhale and lift your body up. 3, 2, and 1. Exhale down. Let's sit in butterfly and take your feet away from your groin. Let's not pull the feet. Take the feet away. So make a diamond with your legs. Hold your feet. Inhale, take a deep breath in, lift your chest up. Exhale, pull your belly in, let the back go backwards and take your forehead down on the toes or on the heels. Your elbows can go out to left and right. You can round your spine and hold here. Think that your thighs are going down with every exhale. Drop the head down, Ria, and stay there. 5, 4, 3, 2, 1. Come back up, inhale. And exhale, let's go on the stomach, everyone. Your forehead is on the mat. And let's do Dhanurasana, a counter pose for all the forward bends that we did.
Fold your knees, hold your ankles one by one, forehead on the mat, and lift up with inhalation in the Dhanurasana. Let's try to hold for 10. Exhale slowly down and legs straight. Rest in Makarasana for a few seconds. Okay, come in center, feet together, and take your palms closer to the chest and your forehead on the mat. First, let's lift in Bhujangasana, Sarala Hasta Bhujangasana. Elbows will become straight. Lift up in Bhujanga. Roll the shoulders back. Think of pushing your chest forward. Stay for 5, 4. Roll your shoulders back, Prashant. Lift your neck up, chest up. 3, 2. Now give a twist. Look towards your right heel, Tiryaka Bhujangasana. Your left elbow could slightly bend. Twist through your spine. 3, 2, and 1. Look in the center and then to the left. 3, 2, and 1. Inhale, come in the center. Exhale, slowly go down. Rest in Makarasana. And now let's roll on the back. Go on your back. Fold your knees. Prepare for a simple bridge. Get your palms closer to your hips. Palms facing the floor. Your neck is nicely resting on the floor. Press your palms, press your feet into the ground. With inhalation, lift your spine up. The tailbone, hips, mid back, upper back, and think of stretching your quadriceps, taking them towards the ceiling. Navel is going towards the ceiling. You are stretching the whole of the front body. Close your eyes and stay. Throughout the Surya Namaskar practice, you have stretched your back body. Now you are stretching and lengthening the front body. 5, 4, 3, 2, and 1. Exhale. Slowly take your spine on the ground. And the last twist before we do Shavasana. Take your hands around your head and hold the opposite elbows. Take your knees on your chest like you do for Pavan Muktasana, but don't use your hands for Pavan Muktasana. And now take both the knees to the right side in Supta Vakrasana. Make sure your left shoulder is pressed on the mat. Give a nice twist to your spine. Another counter pose for the forward bends in Surya Namaskar. 5, 4,
3, 2, and 1. Take your knees in center and then take the knees to the left side. Don't drop your feet on the ground, Kedar. Knees on your chest and then take the knees to the left. Press your right shoulder on the ground. 5, 4, spine is twisting nicely. You're breathing normally. 3, 2, and 1. Take your knees in the center, feet on the floor, and make your legs straight one by one. Go in Shavasana, feet apart, hands away from your body, palms facing the roof. And completely let go on the mat. Your body is motionless. Allow the earth to completely bear the weight of your body. Stop all your efforts to hold the body. Let all the body weight drop on the ground. Stay quiet. Watch your breath for the next 3 minutes.
come out of Shavasana. Make gentle movements in your toes, fingers, ankles, knees, wrists, elbows. Fold your knees one by one slowly. Right hand under the head, left hand on your stomach. Turn to the right side. And come into seated position, Sukhasana. Let's chant Shanti Mantra and 3 Shantis. Inhale. Join your palms in Namaste. Om Sarvepi Sukhinas Santu. Sarve Santu Niramayaha. Sarve Bhadrani Pashyantu. कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। Rub your palms. Cover your face, eyes, and slowly open your eyes.